Республикадағы Николай Федорович Катановтың атынан гимназия-интернаты Шылсай Пайрам Нертіржеткен Анархас Чулары фестиваль Пүл Пазухла Аймық Шерлердің келген ұлғынырны ұдырлады. Эти регион арасындағы Анархас Чулары Шитердің фестивалі 15 майдың пасти 18 майға тері ұлық үлікіншілі ірткен. Пүл ол Россиядағы культура шылына шарадылған. Прайд фестивалінің аралыс шыларына алғым программа темнілген. Олғанар арғамир өйлерді постарының ұстарының сынысқанар. Анархас Чулары фестивалінің тарқынын зарайлынза аны 2008 жылды гимназия-интернатың ұстық жызы Юрий Гавриловичи Сагалаковтың ұстаның пастанар. Өн күстігілері болған республикадағы аймақ культуралық жонарға пустың культурасын кибірлерін көзідіп, одыр-тедір танызып, пасқа жонарға пыстың жоның культурасын көздірге. Алтыншы хатир тарылган Анархас Чулары фестивальда прай он регионан, Тыва республиканан, Хонжықтарыбыз, Кемеров облазынан, Тағлығалтайдан, Иркутск, Саратов, Омск областарынан, Пазахакасиянын городарынан, аймақтарынан, прай 300-ші кішік шаяшылар араласханар. Шоқтырға керек фестивалінің программасы шылсай алғыдылыплы одырша, науңдайлар керілшелер. Министерство образования и науки Республики Хакасия, Министерство культуры Республики Хакасия, Министерство территориальной и национальной политики Арласселер, Ахши, Бергенерпске, Анын Шинпстын балалар, үгрешчелер, көп-көп на Сахстан керділер, на конкурстары пөлшелер, улы конкурс пөлше көп бала хыршелер рефераттарын, уровень андық научно-исследовательский тоқыстан үссе, балалар хынып аны ішелер, активнылар көп бала пасселер, анзы өрінсі. Прай национальный гимназияның гүрінжелері, гүрінжелері пик тұқтанып, алшыларыны шылық ұдырлып, оларға ептек осқыз шылық істік боларына прай күстерін салғанар. Фестивалінің үзінші күнінде оға көп марғылар іртірілгенар. Мұнда үгірі дігістезік тоғыстарының айғыз жытқанар, марғыласқанар. Аның пасқа ең артық национальный пұлыңыз, этномода, сарынжыларының, көп инструменттерінің ойнап жытқанарының. Шоқтерға керек этномода марғыда араласқанар хайди постарын айдас тұдынғанарын. Мұнда аймақ жерден келген алшыларының пістің шоның кипазан көріп, өкерсініп, поғдарқыс болған. Сценадағы шаяшылар жазыдағы аймақ шағықтар шарылшытқан шілі көрінгенар. Көп таланттар келділер. Постарының модызын көртіскенлер Тывадан келген балалар, екі группа. Кемеровская областын келген балалар телеуттар, Омскайдан келгенлер балалар, көрсіскені казачий род продолжается. Пістің балалар, Хакас гимназияның балалар, екі группа көрсіскені модаларын. Андық конкурс этномода. Күртісе хайдық культура кізінің, хайдық сібірлер, хайдық украшениялар, хастар кеселер, хайдық кеп хажен кеселер. Менің пүн жүрегім хайнады. Сағызым парше ұрық, хайди балаларды үгірдігі, хайди болығы, прайнемені күртіс бергенер піске ансамбль алтын, ансамбль Черкен Асқыстан келген ансамбльдер, ансамбль Тувадан келген. Уға сілі көгінектері, уға сілі пасетханары. Этномода марықның шырғы жыларының аршуға пар заманда прай профессионалар, пайу пытық пілістік, Хакас Хазна университетінің үгірічілері Эдек Шаяшеус, Алтыр мода театрының ұстық жызы Марина Мамышева аныңда пасқалары араласқанар, көп орынар берілгенар, грамоталарының арластық бешіктірінің араласшылар таңықтатқанар. Алтай республикадағы плакасының адының гимназияның гүрінжелері этнической оңдайлар пүнгі костюмда карасу шинді көзідіп үзінші орынды болпырғанар. Алеся Шоп кейстің иткен көгінен көрікшелер алнына сығарған. Ол хыншатқан керенан хынып айғас барша. Кейс кейім, неткен письмыны дейсе технологияның ұрығында Изабелла Геннадьевна үйретішіміне қошы күптігіңіз. Бұл костюмді біз бүтім жарым жыл күптігіңіз, бұл неге белітінгеніз, тек келгеніз, кіріпіскеніз. Бізді бұнда күнділігіне жақшы болған, жақшы балдарлы данышқаныз, біз Алтайдан келгеніз, оның чек бастың балдары болырыз. Республикан гимназияның үйренчіктері,
келгенес, туршуханыз, кезек балдар сноуларға барған, кезек балдар нелерге, вокалдарға, инструменттарға. Біздер этномоданың балдары мында бұл выставка біздің Алтайдың нелеріне келгенес. Деде араған, біз мында баштапқыға аттап, түтек қорғынғаныз, недің алдында оза тұржатаны. Мында біздер тұрштағаны жараған, жақшы, жарашы түтек тұрштаған. Балдары жақшы, күнделі, көп нөкерлерлі болдыз. Өзгі-өзгі қалықтарды. Омск, Томск, Кемерово, Хакасияның балдары жақшы күнделі балдар болды. Бізге жараған. Біз мұнда баштап құғатап, те ол жылда келіп болбозыз. 11-ші класының эге-гиялар болыр. Те болған база база келер едіз. Город жараш, кезек-кечек, Казанов келет. Түптерде жүргеніз. Нелер көргеніз, құрғандар көргеніз, жерлер көргеніз. Иней тас, ақ тас жерлер көргеніз жараған. Біздің Алтайдың жер, те дүние жерлері бар. Ну как у себя, те поездың жері істе ұшқыш. Вот. Мысалы қырлар еш көрген өнді сізді тұрған. Біздің Алтайға дүние жер, аялда ашылар. Поездың айнысында немеде болған. Тайғада. Тайғада, штерілі. Боша идем. Боша идем. Армия Джигрера Герек, Визебели Тенерис, Бейстер Герек, Визебели. Бюргердинг, Бюргердинг, наш запартия. Отряд Тарга Бюргенгенис, отряд Тардум, Балдар Джахши Келишкенис, Балдар Джахши Бюргенгенис. Екінші орында Асқыс Аймандағы Интеркіп Азадағы үгіріншілер Алып Қыстар, Кепозық Көзде, Анаң Басқа, Екіпастағы орын берілген Харатастағы Русь Белакаменая, Шаяш Олғынырның кініне паза етіп. Бастағы орында болпырғанар Тандынск аймақтың Байхак Алдағы Ортымақ школының Челеш Үмізі. Біз Тыва Республиканың Тандынскай Айманаң Байхак Алдаң Олғынырның Челеш Тигр Құрытып тілбіз түшіткен өмізін фестивальға ағылғабыз. Прай 14 бала біз ұстақшы келгіпіз. Бастағызына бұ фестивальді аралысшабыз. Анаң Архайди Кемнелі Перчетканы қостыратын бұғдар қапшабыз. Бізді келгіндек 6-6 шылық татқаның астамақтаң пазасаранарнан ұдырлып, көңілеріміз көдіргенар. Анаң Ар біз ұлуға алғызбыз жетіршебіз. Марғыларда біз Прай номинациялар Тарлашабас. Фестиваль хайти кимнели перчетканы кюнгны бізге тынкрші. Шақсы культурная программа кимнелган, ахбан город ше республика ше, шапсах угрытыглых шорахтар полганар, ептегі шили ептег шилык перчетканерінді, олханарның да ебзер парар кюнгнелері шоғыл. Ики, хакайсяның жонным, бізтер болса, тава республикадан жетік кекінгіз. Бізді откуп, хлеев алханыңарға улу білет жеттерді біз. Бізтер болса, бұғын болса, үштағар күн бізтеріне болса, такахой мерепиятелар, ол бізтерге кешіп тұрған, етіп тұрған мерепиятелар, бізтерге ең екі, бізтерге ең солын. Мен сұп болса, бұғдым бұрғыларыны бір тұғар кешіп тұрар. Біз бұл фестивальді алды тұғар. Сосын оқош қоласы, оңында кейіп тұрған, біздің отыртып жара башылы Светлана Алексеевна Сыркашева, Торжықай Галина Паколовна, үш ұрылды біз. Торжықай Чинчи, Көгел Найер, Карасал Дензина. Біздер болса бұл еттіріп тұрар фестивальді, шут ең екке деп санар тұр біздер бімен фестивальді. Әрхелдер, ұлы біле жеттірді біз. Паза әдөк этническая мода көздікті шарлалған регионда кейбірлі кешеткен кепазақ номинацияны оға шапсық болған көрірге. Мұнда үгіріншелер постарының сағыстарын көңілерін толдырызынан көздіп шолналынына сығарғанар. Бірсі-бірсінің артық олар тұдынғанар. Кемеров облысының Бекова алдан келген Аржан Суша яши пергістің аралысшылары телеутырның кепазан айтыс көзіткінар. Эзендер қайран туғандар. Мен келгем Кемеровскі облыстың тәтям Альда, Адлтик Бекова, или Челухойвада. Палдарымдан штептям школда уже тірмя үча жырадил. Сақ тяшту болғыр, урбағар. Палдарду болғыр, палдарғарға өскіріп еш болғыр.
прайнима пёзых синда тимнелеп иртырчэткэнэ уға шахсыт вше Зоя Кузьминишна. Ол посы телеутарнын прайш чэткэн кепазақтарын анашеле айландырып, икэнчі тыныс перше, посы дёк телеутарнын национальный кепазанын полған. Көздігді арласқан олғанары ипше паза иркізінін телінгді паталшытқан шайғыты кешчэткэн кепазақтарын көзіткэнар. Олар бір көйді пызылшетырлар, үлікінірге арлық естің тігілчелер, алайба тоғысқа кесшетсе, олыңы естің еділшетірлер. Пазайды оқ қызы жақтар сырмылты паталшытқан кепазақты пазатойға кесшеткен, чимікті көзіткенар. Зоя Кузьминишна олғанырнанға дейткен емен оларын көздіге сығартар. Мінді көклілер кибірлі кесшеткен кепазақтық. Пазайды оқ нақ оны қоншатқан қыстың кепазанын таңыздырған. Ерге баршатқан қыстың сазын үз тулуңа үшетірлер. Пазында шылың бастар қайды деп оларға керектар. Оларын ерге барбысқан қыз соның өрілеріне шаска талант болсын деп сайлап ерше. Ускузы прайнемелері четер. Мында шахматыр ойнерға анаңда басқа шуның кибірле ойнап шытқан ойнарын ойнажан немен олар прай еділ партырлар. Хадетіп шеугіретші кізінің көңілі боларға кері. Басқызан прай еді паларға оңдай болар. Ең артық болыңыз көздігді олар екінші орынды бол барғанар. Үзінші орында ағымындағы олғанырның шаяш олғанырның күні. Паза Алтай Республикадағы Плакасаның адынан национальный гимназияның күрінжілері. Регионың кибірлі кесшеткен кепаза номинацияда Плакасаның адынан гимназияның күрінжілері үзінші орыны қолға кергінар. Үз жолдағы ортымық школының күрінжілері үкінші орында полпарғанар. Кішік шаяшылар сценада хайди постарын епті көздіп бас шөршеткенеріне прайзада өкерсінген боларлар. Қызы жақтарының да көңілері толдыра болған. Біз Сашын күрін қатты. Екіншісін. Екіншісін араласқан кісірге ой ба? Ой күрдірді. Біз кеже мастер-класқа шырдып. Мен неме ағыстым вырезать болғым. Әнді қынығыға. Мен пағуат түкім. Біз тақпақтырыс қыз. Этномодада сырыр аралас қазар пастаға марығды. Хайди постарыңны тудың қазар сырыр көңінерге кірген ма? Сетік болған ма? Сетік болған. Сетік болған. Сетік болған. Кем сырырны постсені шешірірге темнен үгіреткен? Постсені шешірірге постары сырырге. Руководителер көмесіне ма? Постсенер. Тудырға постсенер. Қысқы түнні Сашенька бізді. Александра, саға сетік болған ма сені жүшірірге олы? Қысқы тонны? Ана сетік болған. Фатумсы бар. Ар болған ма? Үзіге біз команда. Күстінігім. Үз жолдағы фольклорны өмі үзінші орында болып барған ары. Қайдағы номинацияда аралызырға сірірге еңіне сетік болған? Сетік болған инструментальный. Инструментальный. Ноғадан ар, немізінан сетік. Николай Федорович Катановтың адынан гимназия-интернатын күрінжілері шалтырама көздік темнеп бастағы орынды болып барғанар. Тұрыстық шиңіз. Ана Иннокентьевна Спирина шон ұзы бөзі қатал шүрші. Прай позын үгіреді керенге түгіді першеткен үгіретші, үгіріншілерінің андағы қайық тоғыстарына айландыршы. Прай четкен емелеріне іпті сибір әдіріне үгірет баршы. Тоғыстары да оға айтастар. Мында көздіге сұғарылған тоғыстарыны көріп қайқап шасың. Базы поғдар қап шасың үгіретшінің үгіріншілерінің шидігілеріне. Қайдақта көздігілеріне олар тұрыстыра шазирлар. Улу алғыс шетірірге керек үгіретші Ана Иннокентьевна Спирина. Шоныбыстың культурызын, кибірлерін қайрылып келедіріне улу қосым ічеткініне. Қыз жақтарының тоқыстары. Оларының көңілерін көдіріп, мұндық улу тоқыстары ічелер. Бұстың бастағы тоқыстары чібік шолары. Мұнды қолпылаттарын, мұның алынды мелелер қосты жаңнар. Амды тізің мелелерінің орнына меле ұқ тұпадып шепс, кухнеді тұзалан жаң кейбір қостыры мелелер. Аның пазы нанчықтар бұ тоқыстарды, үдекші бәкшоларының, қосталпырғын, наншықтар.
Паза игмен нерне, тэгэ, кугнахтан я игмен нерен, мэна моркам нарен, мэня мандэтэзан путохс, тэгэ, хостов бархан адавшалар, нэмэ, бархат, бархат та хостов шавс. Антах, тура эстэне, толдар хостов салар хажариш. Вот тогда грачемул кузяхтарны. Постон холанан, трой и стен тагачазирка. Мин ол паларны тохстарн гюрф я хайдада морсанчам. И паларнан кюнгналеры идюк антагухла. Кюрп селегними ичелар. Попухоны кюрза идюк. Мензе откюк сырдан я пунимелерны узорларны. Пустар сахм тавшалар. Мына мынтык көкөнөктер традиционный. Биде позымнын технологиясын костры неметип я еще бір тустай, хотя тыгы неме музей хасхам через неме музейді мынтык неме бергендер. Маха медаль бергендер, а қызықтарға юный участник. Антат еще ВДНХ был он тоже. И он по технологии, хайты мин посчаткан он, да, и по нагрудным, ой, так по голарным и четкан он, да, и прай расписывать полу, сам анта музей-то чачаул немалер. Паларны я танцчам, хайди музей-то по неме бисерным идльган тохстарным танцчам. Прай неме-то уже неме электронный костер паспорган пстенхакас шона уга таланных и хати шохтирка ус и целыни мене и челер көздүк саланда аралышчатканарга шохтап көз жеңнеме көп болган национальный гимназия интернатын гүрүнчүлөрү постарынын көп тогостарын көздүкке сыгартырлар. 6 класстын гүрүнчүсү Женя Болганова постуста ус колор кружок ашурчу. Анда ул аймак немелер идерге үгрөнүп алган. Постын руководитель Жуковкова Людмила Даниловна. Сенин тогостарың мында бар ба? Менин тогостар бар. Бул менин тогос Пу по запис изанить и чебыс. Вот пу мины того изанить. А хотя вот нит че не мина нит чем? Пу нитка по заголка аппликация арпус солому варит и чебыс. Вот пу мины одноклассник Иткели. А потом стороны дергасит, какие тут спаршева? Мин Иткем и ки кюн. Мин одноклассником, вот, по работа о эн кюн Иткем. Не ми идерен хоскер на чей симпозом загана пече замана. Але врачи еще хто вообще не ми идерга. Диана Чучунова айдёк кюстике сгарлган того сторонан алчаларна танстерарга улюстускан. Мында біз палардың хостарын көзче, біз пағоларын, біз мында кружок тұрпар, умелые ручки, анда резьба по дереву, анда палар кепшоқтырның алшылар хостарын и хостапшылар ағыстың челар. Шетінші кластың сұхары мен технология роктарынды пағойчым, біз хостапшым. Полтор ештерілген өнерхасшыларында сүрреде қаралыс қазар, я? Я. Мен анды мастер-класс көстікім. Аның музейді балырға шоқтам пістің школының ары. Бұл жыл оға көп қызы болған мен мастер-класса парғым астамақ көст қыз. Янды оға көп нема піл бағым пасқы шынырдың. Алтайдағы ұлғанырдың қады таңыз бағыз. Тыва, да, Иркутск, да, Олганар, да, хода тоже идёт, да, нас багас. Мантах мероприятия, да, украинчилер, ки кирек тарба? Я кирек, пос палар, да, хода танц, шабас, анан интернет переписывается, пол сейчас. Улардың
культура зазын пілі палшабыз, кіпы зықтарын, немол рычелар, керек сақчым. Диана Чучунова тухс класс тугранче, анын гурачызы Ольга Васильевна Тугарина. Технология урок таранта паза кружок тарта олар постаранын шаяшаларын асчалар. Ольга Васильевна тугранчелерин аймах оңдайларынан хостерға гурачы, полғаны гуранчынын ибір кызыне, озынын көрісі полырға керек түпше, анаңар бұл көстеге сығарылған гуранчелерінін хостаранта шапсық тоғыстар көп полғанар. 9 класстың күрінчісі Анастасия Сагалакова посының 9-ын «Худой хузы» деп адап салтыр. Хакастарның орнаментінді хостарынды «Худой хузы» одыршы. Алайба тасуба хосты алып алса, бір сарының күрсі ол апсы хай түй, басқа сарының күрсі хайтақта аңы жаха түй дергішерер. Полғын апалының ибір кізіне посының көрісі, анаңар үгірінчілерінің де 9-тары бірде хатал бенжалар. Фестивальның 9 қызына кіріп номинациялар аласылы тұрғанар. Эти марықты арылыс жытқанарда постарының ұстарын көздіп, шеңізге шедергі күстінгенар. Эстрадный вокал номинацияда үзінші орында Кызласовтағы музыка школысының үгірінчісі Алина Капсаргена бұл барған. Мен бұл марықты постағызым бұлшы, менің ұстағызым бұлшы Бурнакова Виктория Сергеевна. Біз... Пске урай аны шухтанар пу марагдыңары, анынар пыс иди тын пепс, тимнен мепс. Марах испыргым мағынат, пенек сарын толдыргым. Шох маға тидік пулбан, мен у сарынарды кім сығар сарнам. Кем артық сарнан, кем шақсы позын көзіткен сценада? Омсықтығы ансамбль қандыры сарнанар. Алтай Республиканың келген Роман Сандяев өтек үзінші орында болпырған. Шалықай күнгілі олғы жақтың сілігі сарнары Национальный гимназия интернатың үгірінчелеріне базы пістің көрікшілер бізге де шақсы таныстар. Меге бұл конкурс фестивальдің дераптет, потому что мұнда мен көп нөкірлер да балым, мұнда можна үзезді ұқчында жарға, үзезді жақшы, үзезді добры балдар жақшы, да, көп нөкірлер да балым. Первый ғадап келерімді меге тераған, ну, ол түшінді мен как бы первый ғадап келгім, были вообще другие, башқа-башқа болын, айым уже үшінші ғадап келерімді база башқа қалын. Меге... Ол жылдан артқалым бажаттыйлар мұндағы жа бар. Жақшы құшындаштыраңыз. Еңірілер сайын жолықтыраңыз, құшындаштыраңыз. Мен бұл жылда последний ғадап келгім. Мен 11-ші класты божылды, пөске қаладон үйреніп жүрерім. Анан де ұжа берегелер не жоқ болы, возможность. И меге бұдет те керек болтыр. Аяна Турокова фестивальда бастағысын аралысша, аға апырай мероприятия Хайдир Четкені көңніне кірші, Алтайдың тывадың келген сарынчылыр шақсы сарынап шытқанарын танықтапша. Оларының өнері баса сарынары оға сіліклер, түпше Аяна. Аянының көңніне тува сарынары тіңкірші, анаңар ол тува тілін база сарынарын үгірініп бастабысты. Анархас жолары фестивальға ол өтек тува тілінің сарын темнен. Аяна екінші орында болпырған, бастағы орында болпырған Ая Кангар, Тыва Республиканың Байхак Алдан. Фестивальді аралысқанар ұдыр-дөдір танызып, ұнығылызып, соның полы-полы келсі сынанчылар болпаршалар. Айы дөк Аяна Торықованың танысып алғынына тың үрінші, база Аяна тува тілінің сарын толдырғынына ол тың морсын барған. Аяның сағызында хажан қадақалар, хайте оларына ағбынзар шеткін дөк, үртін-үртек, шалықай, үзік шейнің хака сарынарынан ұдырланар. Ол позы тың боғдар қапша, мұндық ұлық фестивальді аралыс жатқанына. Базы дөк, бастақ орында Национальный гимназия интернатын шарық шылтызағы Валерия Кыржынакова. Фольклор номинацияда үзінші орында фольклор нәуімі Челлеш, Қызылдағы 9-ші гимназияның үгірінчілері.
Екінші орында Элизабет Шабуракова, Кемеров облысындағы Бековской ұртымақ школының ғұрынжызы. Кристина Кольчикова Кызласовта Олғанырның музыка школысының пастағы орыны Холға Кирган, ұстығышызы Тамара Николаевна Давлетова. Народный фольклор номинация болған маралысқан. Асыға сетік болған ма? Ну, маға сетік болған. А көңініңе немі кірді сенің по фестивальді араласып? Ну, по фестивальді қаны қырче. Шақсы? Шақсы. Болғаны марғарылышызы посының ұзын толтыры көздіргі күстінген. Көк инструменттерінді ойнып шытқанар, шақсы темнінісгерін көзіткенар. Шастары хостыра пастағы категориядағы үгірінжілер өзінші орында Марина Пақтаева, Екінші орында Кристина Таначакова, паза Александр Трояков, пастағы орында Юрий Шалгинов. Екінші категориядағы үгірінчілердің арасында Алтай Республикадағы Епчил Акчалов үзінші орынды болпырған. Екінші орында Наталья Толмачева, Национальный искусство школы зынан. Пастағы орында Алина Гетманова. Анархасшылары фестивальда шылдың шылға напалылар арылшытқынары өріндірші, анзет өкізін іспірші. Анархасшылары фестиваль шүртер, аның сені өзір, мұның мандар ол келіпді одырар.